Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo matukũ 27 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2024, mũthenyanĩ wa wakwambĩlĩlya. Kalivũ tũmanyĩthye maũndũ me kĩvathũkany'o. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende ayũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ ya Masakũ kũvatha milioni 40 kũĩkĩĩthya mwaki wa sitima nĩwavika ndũanĩ. Ekali ma Mombasa kũanĩka ĩũlũ wa mũngũ wa mũkũka, amwe measya nĩvo vau, angĩ measya eka vyũ. Nzama ya mbunge ya budget kwendeka yĩkĩe ilovia sya kwĩana sya kũĩthya amanyĩw'a lĩu nĩ wa vata. Na ene nthĩ matu kwendeka kĩw'ũ kya mawetae tene, nũndũ nĩvethĩĩtwe mũo kwa ĩvinda yĩasa. Vilingi wa maũvoo. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa mwaki yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa REREC nĩyavatha kĩmanza kya silingi milioni 40 kĩla kĩũtũmĩka walany'onĩ wa kũnyaĩĩkya sitima isionĩ sya ndũanĩ. Waumbũlwa nĩ minista wa mũvĩa wa mwaki silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, ũla waneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo na maovisa anene mũvĩanĩ wa REREC. Dan. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo ĩtina wa walany'o wa kwĩkĩa saii, minista wa mũvĩanĩ wa itheka na mwaki silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaelesya kana walany'o ũũ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa REREC nĩvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 40 kũtetheesya kũthengeesya sitima isionĩ sya ndũanĩ. Program ya kwĩkĩa sitima nĩyambĩĩa kaunti ya Masakũ, ward syĩ 40 tĩkwatĩanĩe vamwe na REREC, ala nĩ partner maitũ nthĩnĩ wa implementation ya project ĩno. Government ya Gavana Wavinya, ungu wa ũtongoi wake, nĩweekĩie milioni 20 sya mũvango ũyũ, na namo REREC matũnenga ingĩ 20. Kwoou tetha na budget ya milioni 40 ya kwĩkĩa transformer na kũnyaĩĩkya sitima nthĩnĩ wa kaunti yonthe ya Masakũ. Project ĩno yĩ target syĩndũ itatũ. Ve ĩla ĩkwĩtwa andũ kwĩna kũla sitima ũte mũnyaĩĩkye nesa, wĩthĩĩtwe andũ maitũ communities itakwata benefit ya ũnengwa transformer. Kũ nĩ kũmwe tũĩkĩa nĩ kenda tũ connect andũ maitũ to the national grid, ala methĩĩtwe mate na mwaki vakuvĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ kũ make sure kũla kwĩna transformer iconnectĩtwe sukulu na mũsyĩ ũmwe kana mĩsyĩ ĩlĩ, nĩtweethwa twĩ able kũtetheesya ala me vakuvĩ within mita 600 radius kũmakwatany'a na sitima nĩ kenda methe me able kũtetheka na mwaki. O ĩngĩ, minista ũũ nĩwaelesya kana walany'o ũũ nũũtetheesya kwongelanga kĩlungu kya ene nthĩ ala mena sitima nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Twĩenda ithyĩ ta Masakũ tĩkasanange mũno ũnyaĩĩku wa sitima nthĩnĩ wa kaunti yitũ, nĩ kenda twambatie namba ĩla ĩkwataa sitima kuma 67 ĩũlũ wa 100 nĩ ĩvikie vakuvĩ 80 ĩũlũ wa 100 nthĩnĩ wa myaka ĩno ĩtano ya ũthũkũmi. Na ĩndĩ tĩithi tĩkavĩndũany'e socio-economic status kana wĩkali wa maisha wa andũ maitũ nthĩnĩ wa community sitũ, kana isio sitũ Masakũ. Kũu kũthi ũvĩndũa mwĩkalo kaunti ya Masakũ nĩ watho Gavana Wavinya wanenganie ĩvinda yĩla wathiũkaa ayĩtya kĩvĩla nthĩnĩ wa manifesto yake, na nĩtaĩtye nĩtũũthi ũthũkũma tũkwatanĩe na partners ala meũthi ũtũtetheesya kũ make sure andũ maitũ nĩmakwata mwaki kaunti ya Masakũ. Nake ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa mwaki REREC ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mawĩthyũlũlũko, Engineer Nicholas Maũndũ, aineena ĩtina wa kwĩkĩa saii wa wĩw'ano ũũ wa ũthũkũmi na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na kũkwatĩana na silikalĩ ĩno na kũkĩthya kana ene nthĩ nĩmetha maikwata sitima. Mwaka ũũ na kuma oyu, nĩtwetha twĩ engaged na Machakos County nĩ kenda tũnyaĩĩkye sitima katika isio ila selected nĩ ene nthĩ katika budget ĩla twĩ nayo. Machakos County nĩmatũnengie budget ya milioni 20, nao corporation ĩĩ ĩtawa REREC naitũ twanengane milioni 20, nĩ kenda twaete vamwe twĩtha na projects sya 40 million. Na ĩseso yĩĩ twĩ nayo kuma ũmũnthĩ nĩ ya kwĩka kĩndũ kĩtawa budget estimates. Ii nĩ kũtũtavya ĩ, yo kĩla project katika ila identified, kĩla project no tekũtũmĩa mbesa siana. Nĩ kenda wĩthĩe twĩthi contracting, nĩtwĩsĩ mbesa ii twĩ na kyaũ, twĩ nasyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũkũna mũngũ ũthoosya wa mũkũka, yu mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee na kumw'a nĩ ene nthĩ ũkonia ĩtambya yĩĩ. Amwe ma ene nthĩ kuma Kyaani sub-county-nĩ ya Changamwe nĩmathokya ĩtambya yĩĩ na moko elĩ maiweta kana nĩyĩkũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Angĩ maiweta kana nĩ ĩtambya ĩla yĩkũũmĩsya atandĩthya ma mũkũka. Angelina. Amwe ma ene nthĩ ngalĩko sya Kyaani sub-county-nĩ ya Changamwe nĩmakwata mbau ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩ kumana na ĩtambya yake ya kũkũna mũngũ ũthoosya wa mũkũka, vala amwe makũleana na ĩtambya yĩĩ. Na nĩtũngĩa ngavana mũvea mũno nũndũ wa kũsũĩa mũkũka ndũkalike vaa Mombasa, nũndũ mũkũka wĩthĩĩtwe mũno wĩkyangĩa kwananga imwana, ona atumĩa. Ũketha mũndũ aĩte mũkũka ũnavika kwake nyũmba ve wĩsa ũtethya. Andũ angĩ mekalaa kũu mbĩsinĩ ya mĩkũka. Ũkwĩthĩa mũndũ ũsu ona ndakai wĩanĩ, wĩa wake nĩ kweteela kwamesya kĩvindu, akwate andũ ngeta nĩ kana akwenda kĩndũ kĩoya mũkũka nakyo. Kwoou ngavana, ũamusi ũsu ũneethĩwe nĩw'o wa kũmbaanĩa mũkũka vaa Mombasa, nĩ ũamusi mũseo vyũ. Hatua ĩsu nĩ nzeo, nĩ kũtetheesya kũtũnga mũuo vaa Mombasa. Imwana syaya mũkũka sinakwatasya kwĩthĩwa syũng'ea andũ nũndũ kũmantha mbesa sya kũya mũkũka. Angĩ mekwenda ũthũkũma, ona mũndũ ũthũkũmaa amina kũya mũkũka, endeea au akweka ũthũkũmaa kwanzĩa kũya mũkũka o tu peke yake. Kĩla kĩngwenda kũkũlya ngavana nĩ kuhusu miraa. Bado miraa nĩkũlika Mombasa. Ona yo miraa nĩmbanĩwe kabisa. Tĩkwenda miraa nũndũ miraa no ũndũ ũmwe na mũkũka. Maendee ou, harakati isu manthĩo kũya, monthe manthĩo kũya miraa. Ala makũkwata mbau nĩmawete kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũkitana vanene na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na ila syĩthĩĩtwe iyothoothewa vanene nĩ ũtũmĩi wa mũkũka. Mbe Kyaani no ngona mũkũka wĩtewa. Na ithyĩ tũneesĩ kana ta andũ ma vaa Kyaani kana athũkũmi ma vaa Kyaani, nĩtũneesĩ kana ĩtambya ĩsu ya ngavana nĩũtũtethya maũndũnĩ ma insecurity. Nũndũ nĩ mũkũka nũnatetwe vate na regulatory kana vate na mĩvangĩlyo mĩseo. Ũkethĩa nũũtewa syana ila nini vyũ ite wĩanĩ. Kana kakuma myaka 10 kũthi myaka 16, ũkethĩa nĩkotewa mũkũka. Na ĩkyangĩa kana ku kũmbreak maũndũ ma sukulu, kana kayũsoma, na kamina kwĩthĩa. Kabisa vyũ kwa woni wakwa nona ĩtambya yĩĩ nĩ ĩsu ya wĩkĩku wa nini wa mũuo wĩthĩĩtwe ũtekw'o vaa Mombasa, nũndũ mũndũ ũteũtinda vandũ ailye mana, mũndũ ũsu nũkũvindĩsya ũndũ wa kwĩka. Lakini mũndũ ũkũya mũkũka, ve ũndũ ũngĩ wĩsa ũvindĩsya, avindĩsya amũka aye mũkũka tu, wĩa wake no kũkyonga. Ve ĩvinda ũkavindĩsya kũthũkũma kaviasala, kũmantha wĩa, ũndũ ũtonya kwĩtetheesya maisha make ma ũnĩ. Mũkũka ũmũkũnĩaa masavu maingĩ vyũ, lakini hatimaye masavu asu mesaa kwĩanĩĩa. Nĩmalesĩ kana yu ngavana nĩwaĩlĩte osa ĩtambya na kũkitana na ndawa sya kũmila mũthemba wa heroin na ila ingĩ, nĩ kana kwovosya namba nene ya amũika na ala maendee na kwanangĩka nĩ kũtũmĩa ndawa ii. Ũvande wa mũkũka, yo ti kĩndũ kya ũmila kwa ũkuvĩ, nũndũ no ta mũtĩ ta mĩmea ĩngĩ. Kĩla ngwona kyaĩle ũsingatĩwa nĩ silikalĩ nĩ syĩndũ ingĩ ta mbaa syang'aa, mbaa ndawa sya ũlevya. Syĩndũ isu nĩsyo silikalĩ kĩndũ kya mbee yaĩle kwĩkitana nasyo. Lakini ũvande wa mũkũka, mũkũka wamba ũchunguzwa, nũndũ mũkũka ti kĩndũ kĩmila, mũkũka nĩ kĩndũ kya steam. O na wĩ vo, amwe ma ene nthĩ na ala maleana na ĩtambya yĩĩ nĩmakũweta kana ala mekonasya na ũtandĩthya ũũ nĩmakũũmĩa vanene, nĩkwĩthĩwa nĩvo mekwatasya na kũmanthĩa syana syoo kya kũya. Kĩla ĩvinda, serikali yitũ ya kaunti ya Mombasa nĩmokotaa tax. Ngalĩ ya mũkũka nĩĩvĩaa cess kũya mĩtĩtĩnĩ, na yavika vaa sokonĩ masyoka makevĩa box vala moteea. Serikali yosaa o tax ĩsĩ kana mũkũka ndwaĩle ũtũmĩwa. Memie ũvinga tene nĩkĩ? Saa hii hakuna jaba, vijana wanalala mapema, waizi ndio wamekuwa wengi. Tunakuomba gavana wetu, ulipotuomba kura, hukuchagua ya mguka wala ya mvutaji bangi. Hivyo hivyo tunakwambia, vile ulitumia vijana ukiwapatia mguka kutafutie kura kwa fujo, hivyo hivyo achilia mguka iendelee kuuzwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nzama ya mbunge ya budget nĩyakũlw'a yĩkĩĩthye kana nthĩnĩ wa mĩvango ya budget yũkĩte nĩyanenga silikalĩ ilovia sya kwĩana kũĩkĩĩthya kana masukulu nĩmaendeea na mũvango wa lĩu wa amanyĩw'a, school feeding program. Mũyumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua, Babu Owino, nĩwathingĩla mũvango ũũ nĩ wa vata mũno kwa mamilioni ma amanyĩw'a ikonyo syonthe sya nthĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Babu Owino nĩwenda nzama budget yĩkatate kũveny'a ona vanini nthĩnĩ wa kũaĩa mbesa kwa mũvĩa wa kĩsomo, no kana kũtw'ĩka mũvango ũũ wa kũnenga amanyĩw'a lĩu masukulunĩ, yaani school feeding program, mũvango ũla wĩenda silingi bilioni 3 budget ya mwaka ũkĩte, no kana kũthũkũmĩthw'a. Before anything is done, food is very important to our children in school because most of them drop out of school because they don't even have anything to feed on. And because of that, Chairman, we should allocate sufficient amount of money for all schools in this country for the school feeding program. How much money is needed for school feeding program? That's one question that I need the answer. School feeding for all school days and to cover everything. Last year we had 4.9 billion for the whole year. So we have gotten 2 billion, maybe now you need to cover the rest. So you need 3 billion more. Mũyumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua nĩwakũlya silikalĩ nene ĩthũkũmĩthye mũvango ũũ noyo no kana kũete ũtheu na wĩthĩanu. Aiweta silikalĩ sya kaunti yaĩle ũtwaĩĩsya ũthũkũmi ũte wasyo. Nĩwaĩthĩa mũno ũndũ ĩseso ya ndishi na kaunti vaa kauntinĩ Ilovi yĩthĩĩtwe yĩitwaĩwa kwa nzĩa yusũe kĩvindu kingĩ kĩ ũthũkũmi na mĩtũmĩĩle ya ilovia. I have a problem, however, Chairman, with how the school feeding program is being run in Nairobi, because this is a function of the national government, and the county government has taken over this mandate, which is not their function as per the constitution. Are you aware that parents are being asked to pay 5 shillings per day in a year, with the total number of schools which we have around 210 public primary schools? The total amount of money on average that is being collected in a year is around 270 million Kenya shillings. So therefore, if we are allocating money in the budget committee for the school feeding program, in addition to that, the county government is also allocating money. In addition to that, there are grants which are being given by the government of France. And then in addition to that, we collect money from the parents, Chairman. So is it not selfish? The hard-earned cash of our parents are being defrauded by the county government of Nairobi. Nzama ya budget na ĩla yethukĩĩsya maendekethyo kuma kwa mũvĩa wa kĩsomo kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla wa nzama ya kĩsomo mbungenĩ, mũyumbe wa Tinderet Julius Meli, ĩngĩ nĩyatavw'a kana no kana kũandĩka alimũ 46,000 ma sekondalĩ nini, yaani junior secondary, JSS. Silikalĩ yĩenda budget ya vakuvĩ silingi bilioni 29 kũĩkĩĩthya alimũ aa nĩmaandĩkwa kwa kandalasi sya kũtũa. We have JSS teachers. The first batch was 26,000. The second batch was 20,000. This budget committee would want a situation where we hire on permanent and pensionable, not the 26,000, but the 46,000. I'm in support of the junior secondary school teachers to be paid not less than 46,000 Kenya shillings in hardship areas and 38,000 Kenya shillings in other areas. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Party leader now is Baba. Ta nzĩa ya kwaĩlya na kũkĩlya kĩsomo, asyai nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye kana amanyĩw'a me masukulunĩ na mainatũmĩa ĩvinda yingĩ mĩsyĩnĩ ta kũlatya mbesa sya maũndũ ma kĩsomo. Ũũ nĩ kuma kwĩ mũvĩa mũnene ũla ũũngamĩte parish wa Katoleki kũya Kangundo kwa Father Raphael Kĩmeu, ũla wendaa asyai mekase kũĩva maelo ma sukulu nĩ kana ĩla amanyĩw'a makwata basarĩ mamine makoani na amanyĩw'a kwĩkala ilasinĩ, nĩkwĩthĩwa mbesa sya basarĩ itesa kũũngamĩa mavata onthe masukulunĩ ala ma silikalĩ. Ĩngĩ, aiweta kana ĩla amanyĩw'a matũmĩa ĩvinda yingĩ maitũmwa mĩsyĩnĩ, nĩmalikaa mĩtuonĩ ĩte mĩseo ta ũmanthi wa mbesa mataminĩte masukulu na kĩsomo kyoo kũvĩngĩsĩka. Boniface. Raphael Kĩmeu aelesya kana ve waĩlu mũno amanyĩw'a methĩwe kĩlasinĩ masanĩ onthe, na kũĩkĩĩthya kana mainatiwa nĩ masomo, na ĩngĩ asyai kũsũvĩana na amanyĩw'a kũthi mĩsyĩnĩ kũlatya maelo ma masukulu kana o maũndũ angĩ. Na tũyenda syana sitũ Ti kwasya iendae sukulu, ikakũwa, syeteele ĩla mheshimiwa ũkoka, ikwate bursary, isyoke ikasome. Ala me vaa mesĩ ũvoo wa kĩsomo. Ve mũneeni, ti mũneeni, mwalimũ, nĩ vata nake etawa Napoleon Hill, nthĩnĩ wa ĩvuku yĩmwe yake wandĩkĩte Think and Grow Rich, aĩtye kana vethĩawa a section of time katĩ wa kĩsomo kĩla kĩũnenganwe kyonthe, na katĩ ya that section of time nĩvo vakuĩte ũvungũo wa ũvingũĩa kĩla waĩle ĩthwa ĩkwata. Kwoou ĩla mwana witũ wakũwa, na akũwa enũka mũsyĩ, tweteelangĩte kana mheshimiwa nũkũka atũne bursary. Pengine mũthenya ũsu ũte sukulu, kĩla kĩyaĩlĩte ũsomethw'a kĩmũvingũe kĩlĩko kya ũvikya ila ingĩ syonthe ieleeke na ilika nĩwakĩla mũthenya ũsu. Ĩĩ aweta kĩtethesya vanene kũmesya na mĩtũĩte mĩseo na angĩ ala malikaa maũndũnĩ ma ũmanthi. Kwĩthĩwa amwe mosaa matambya ma kũlika wĩanĩ ta ũtwai wa tũmota mataminĩte masomo yĩla matũmwa maelo ma sukulu na kwananga ĩvinda. Twĩsĩ ũtw'ĩka tũkwate tũũka tumany'e nĩ kana tũpush mbee, twĩthĩwe nĩtwasũvĩa mwana ndakelũke. Setup ya kũũ kwitũ nĩ ya town. Kangundo nĩ town nene. Na wĩ town, ĩla twamanyĩsya syana sitũ kũ crisscrossĩa, syendete sukulu, sisyokete, iendete ũlatya fees, twaendeea na kwĩsyĩkĩa nthĩnĩ wa ũtato mbee ing'ang'a kwĩtha iikomboa bodaboda, nĩikomboawa, akewenda squad na ũyũka nũũlikya kĩndũ mũvuko. Twĩmanyĩsye mbesa sya mĩtũkĩ itematethya ũndũ. O ĩngĩ, kĩla waleana nakyo vanene nĩ amanyĩw'a ma masukulu kũnewa ilovia makaĩve maelo ma sukulu, kwĩthwa aingĩ matatawa na kũlika maũndũnĩ mate maseo na kwananga ilovia ila imanthĩtwe na yuutĩa yingĩ, na kĩĩ kũtuma kĩsomo kĩendeea na ũtambaĩka na asyai kũendeea na ũtalany'a wasyo na thĩna mũnene. Syana sitũ syanewa mbesa ikaĩve. Etha syanewa 1000, imwe ikaany'a 500 akekĩa mũvuko, na atano ayũkaĩva, na atano meambĩĩsya tũviashara tũte kũeleeka. Nĩ ĩika nini, na ũkonzawa wĩ mwĩ, nũndũ waema ũkonzwa wĩ mwĩ, wooma ndũkonzeka. Kwoou tũmatetheesye kwa kwĩthĩwa tũiseũvya ũshirikiano witũ na mwalimũ. Ĩngĩ no kana kwaĩlya kĩsomo, Raphael nĩwendekethya asyai makwatĩanĩe na alimũ na kũĩkĩĩthya kana vai na mĩsukumano kana kũemanwa kĩla kĩtonya kũtambaĩkya kĩsomo na ĩngĩ kwĩkĩa amanyĩw'a thĩnanĩ ĩla maendee na masomo moo. Nũndũ nĩtwamanya masaa ma mana ma kwĩthĩwa matonya kũmatũmĩa ũndũ mekwenda. Kwoou kitũ nĩ tũhakikishe syana sitũ syĩ sukulu. Na tũihakikisha syĩ sukulu, tũkwatĩanĩe na alimũ. Tũkwatĩanĩe na alimũ nĩ kana wĩthĩe nĩtwasomethya syana kĩla mekwenda kya ũmatonyethya nĩ kana syana isome. Tũikwata ũtethyo ũla ũngĩ tũũkwata, tũkwatĩanĩe na alimũ. Asyai, twĩsũvĩane na twĩsũvĩana na alimũ kwa kwĩthĩwa tũimanthya alimũ makoani. Tũimanthya alimũ makoani. Etha mũsyai wĩ mũkali, ũkethĩa no wĩthwe ũtonya ĩa mwalimũ tũitũvike. Tafadhali enda ũkeyĩandĩkĩthye kwa registry. Tũkonaa ũikimana ngũmi na atumĩa na aũme angĩ. Ũkaĩvwa na tũkashangĩlĩa tũteũikimana mwalimũ mwana wĩ waima. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boni metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, na tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte tũmanyĩthye. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Nĩtwasyokethya ikundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Timely Kenya nĩyanengane livoti ya ũndũ masukulu ma kĩũvundi kana polytechnics na vocational training colleges syĩkĩte nesa nthĩnĩ wa mwaka wa 2023-24. Kabete National Polytechnic nĩyo ĩtongoetye Kenya yonthe, yĩatĩĩwe nĩ Sigalagala Meru National Polytechnic, Eldoret na Kenya Coast National Polytechnic yĩ namba 5. Ĩlembeta ya Ũkamba Katine TTI nĩyo ĩtongoetye, yĩatĩĩwe nĩ Machakos TTI for the Blind, Wote TTI na ingĩ. Caleb Kyalo nĩ wa Mũtũnga. Ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli vaa Kenya na ĩla ĩsĩkanĩe ta Timely Kenya nĩyanengane maũsũngĩo ĩũlũ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi kana TVET, ũndũ syĩthĩĩtwe ikĩka nthĩnĩ wa mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024. Akĩneena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Elsie Ajode, ũla nĩ mwalany'a wa ũvoo kana data analyst wa kĩtuo kĩĩ kya Timely Kenya, nĩwaweta kana ũkunĩkĩli woo ũnakonisye ituo mbee wa 3000 sya imanyĩsyo sya kĩũvundi, na ũla manaũthũkũmie nthĩnĩ wa mwei ũũ wa katano. Methodologies that we used on this survey are as follows. Our sample size consisted of 3,025 respondents, and our dates of sampling were between 7th of May to 21st of May 2024. Our sampling bias was at 1.1%, and the survey was based on 40% of people's preferences and 60% of commitments for results, which is the CFR. Aa nĩmo maũsũngĩo ma ũkunĩkĩli ũũ. Mbee, imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩsyo itongoetye kwa wingĩ wa amanyĩw'a ala maandĩkĩthĩtw'e kũsoma nginya makamina, makwete ĩlungu ya 96 ĩũlũ wa 100, makaatĩĩwa nĩ imanyĩsyo sya KMTC ila syĩ na ũtalo wa amanyĩw'a wa ĩlungu ya 2.67, na ĩndĩ imanyĩsyo sya ĩũlũ kana yunivasĩtĩ ikavinga syĩ na ũtalo wa amanyĩw'a wa ĩlungu ya 2.55. Kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kĩla kĩtongoetye Kenya kĩsĩkanĩe ta Karumo TTI kuma Meru Maua, kĩkaatĩĩwa nĩ kĩmanyĩsyo kya Matili TTI kuma Kĩmilili, Bureti TTI ya Ilovi ikakwata namba 3, nayo Michuki TTI na Nairobi TTI ikakwata namba 4 na namba 5. In the Lower Eastern region, we had five, the top five, which were at position one. Na tũyũka ngalĩkonĩ sya Ũkambanĩ, ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a Katine TTI kana Technical Training Institute kuma Tala Masakũ nĩyo ĩtongoetye Ũkambanĩ, ĩkaatĩĩwa nĩ Machakos TTI for Blind, Wote Technical Training Institute kuma Makueni ĩkakwata namba 3, na ĩndĩ Ĩkũtha TTI kuma Kitui na Mwala TTI ya Masakũ ikavinga namba 4 na namba 5. Katine TTI at position two, Machakos TTI for the Blind at position three, Wote TTI at position four, Ikutha Technical and Vocational College, and at position five, Mwala Technical and Vocational College. Kwĩanana na mũvea wa kĩsomo, imanyĩsyo sya kĩvundi sianĩte kwa ĩlungu ya 218.7 kuma mwakanĩ wa 2013 nginya mwakanĩ wa 2023. Ĩlungu ya 61 ĩũlũ wa 100 ya amanyĩw'a ala maminĩte kĩlasi kya kana kana Form 4 melivotiwa kwendeew'a kũlika imanyĩsyo sya kĩũvundi, kũu namba ya amanyĩw'a ma aka yĩendee na kwongeleka. 96% of constituencies in Kenya have TVET institutions, and the number of female students enrolling for TVETs is steadily increasing from 2021. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũũngamĩi mũnene wa kambuninĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Yatta Water Services Company ya Twasco, Gazes Mboya nĩwenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla kwethĩwa na mathĩna ma kĩw'ũ isionĩ sya Matuu na mawĩthyũlũlũko ma Yatta. Mboya aneena ũu e mũamba na MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa kavindanĩ kala metwaisye ĩseso ya kũthũima isio ila syĩ na kĩw'ũ kwa oyu ĩtina wa ekali sokonĩ wa Matuu kwĩtha methĩĩtwe mainyamaa kumana na mũo wa kĩw'ũ kwa mĩthenya kauta yu. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtũelesya. Nĩ ĩtina wa ĩteta ya ene nthĩ kumana na mũo wa kĩw'ũ, nĩw'o aya elĩ maamũie kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kũthũima kũla kwĩ kĩw'ũ na kũla kũtaĩ, na vala director mũnene kambunĩnĩ wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Yatta wamenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla kwethĩwa na mũo wa kĩw'ũ isionĩ ithi. Kĩla kĩvo tũtonya kũlya wananchi nĩ kana noona ĩla burst ya pipe yeethĩwa, maripotee kwa mĩtũkĩ ũndũ syĩ contribute to non-revenue water, nĩ kenda tũkatuma andũ maitũ maketha repair kwa mĩtũkĩ. O vamwe na ũu, Mboya nĩwamaĩkĩĩthisya ene nthĩ kana kĩw'ũ nĩkĩtha kĩisyokethya mawĩkalonĩ moo kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩtatũ, aimenda kwia kĩw'ũ kya kũtũmĩa kavindanĩ kala kweethĩwa na mũo wa kĩw'ũ. Yasya nĩtwĩthĩĩtwe na challenge kya kĩw'ũ nũndũ wa issues sya stima ila tũnasotie na issue ya kũchomeka kwa control panel ya pump, lakini as at yesterday saa 4 nĩtũnasevisie na kĩla kĩndũ kĩ sawa, na twambĩĩe kũnea andũ kĩw'ũ. Kwoou in the next 3 days kĩla mũndũ nũkwĩthwa ena kĩw'ũ. Ĩvinda yĩĩ kĩw'ũ kĩkw'o, ala mena storage meke kĩw'ũ matanginĩ moo, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ĩla kwethĩwa kwĩna itilafu ya stima kana kwĩna thĩna wa kĩw'ũ, nĩmekala na kĩw'ũ kwa kavinda kaingĩ. MCA wa kĩsio kĩĩ nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ kambuni ũyũ kũmanyĩthasya ene nthĩ yĩla kweethĩwa na mathĩna ala matonya kũete mũo wa kĩw'ũ. Wĩra ũla ngwendaa umye o kwake vamwe na andũ ma ward ala mamanĩaa kĩw'ũ. Yu nĩ lazima mabandi the midnight oil. Ma make sure kana pipe ila imbasĩte syonthe nĩsyarivewa, nĩ kenda tũkeemwa na kĩw'ũ kĩtũembete malelũ, kana ũkethĩa plot nĩla ũlika kĩw'ũ ũndũ wa kwĩthwa ve burst. Again, ĩla vekala pipe ĩte na kĩw'ũ for a long time, ve namo metaa airlock. No ũseo maende very fast, nĩ kenda kũla kwĩ na nzeve ĩsu maende maumye, nĩ kenda andũ maitũ makwate kĩw'ũ. In case of any challenge, no ũseo members of public makamanya what is the issue. Nũndũ some of the calls I'm getting, andũ nĩ worried, ũsĩ wĩ kĩw'ũ, na plot nĩ kũi kĩw'ũ. If you share the information with the public, ĩmindo ĩ pressure ndĩ mayũlũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũveani wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbye, nĩwenda mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa wa kwaka sivitalĩ wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ, casualty wing, sivitalĩnĩ wa Matuu kũĩkĩĩthya nĩwakalata wĩa ũũ nĩ kana kũthĩnĩkĩa mbanga ila ikĩtĩkaa lelũnĩ mũnene wa Thika kũthi Garissa. Yumbye aneena ũũ kavindanĩ kala etambũkĩte kũthũima ũndũ maũndũ ma mwako ũũ ũendee. Sub-county admins wamepewa majukumu ya wako na ruhusa ya pia kuwasiliana kusema ni Wednesday. Kwa hivyo atangojea 7 days. Health admins. Sasa nyinyi wa mjengo tunasaidiana because kuna ripoti tumekuwa tukipata ile inatoka kwao. Ĩla twaendie kwa public participation, andũ ma Matuu nĩmaisye kĩla mekwenda. Meenda nyũmba ĩno ya kwosa andũ ĩla methĩwa na mbanga na ĩla mavika sivitalĩnĩ. Na mwako yu nĩwambĩĩe, na nĩenda ũnenga contractor encouragement kana ũthuthyo kana nĩwaĩle kũmina mĩtũkĩ nĩ kana mwako ũtonye kũthela, nĩ kana andũ ma Matuu maendee na kũtetheka. Mwako wathela, andũ ma Matuu meĩthwa matetheka mũno vanene vyũ, nũndũ ũiiti vaa wĩthawa ĩla. Twaneenanisye na ngavana, nĩwatũtavisye kana ena report kana lelũnĩ ũũ wa Garissa, Thika Road nĩũkothete kwĩtha na mbanga sya lelũnĩ, na andũ maetha na mathĩna, matwawa mbaka makaithĩka, na angĩ makatwawa Ilovi, o na angĩ makatwawa Masakũ. Na ĩndĩ thĩna ũsu nĩw'o ũũminĩwa vaa. Kwondũ ũu twĩkwatya kana andũ asu yu ala meĩthaa me na mavata ma kũiitwa kwa mĩtũkĩ makaiitĩawa sivitalĩnĩ ũũ wa Matuu. Na nũkwambata, sivitalĩ ũũ wa Matuu nĩtũkwenda wambate, nĩ kana wavika vandũ tũkũlye Medical Council yũke ĩ upgrade, ĩthe ĩtonya kwĩtha vandũ va ũsomethesya matakĩtalĩ ũiiti. Usipoomba utachapwa. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa yĩ mũamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩyendee kũthyũũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũmanyĩthya amũika myanya ĩla yĩvo maũndũnĩ ma blue economy nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Minista wa amũika na mathaũ Ken Ambani nĩwaweta kana syĩkalo ii nĩsyĩũtetheesya vanene amũika kũkwata myanya maũndũnĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩkũkonĩa ũthũkũmi wa moko nĩ kana kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kwa hivyo tutoe issue ya degree kwa kichwa kabisa. Fanya, na kila mtu na akili size ya kwake. Usikimbizane kufanya degree na fulani pia wewe ukataka kufanya kazi. Kwanza, jijue nafsi yako wewe mwenyewe. Vijana wanatafuta opportunities. Vijana wanataka kujituma. Vijana wanataka ili kwamba waweze kujikimu kimaisha. Wataweza vipi kujikimu kimaisha? Mwanzo, sisi kama county tunatafuta njia ambazo tutaweza kuwasaidia ili kwamba waweze kupata skills. Baada ya kupata zile skills, waweze kupata sehemu ya kufanya kazi. Baada ya kupata ile sehemu ya kufanya kazi, labda baadaye ile sehemu ya kufanya kazi ikikosekana, waweze kujikimu wenyewe kimaisha, wawe entrepreneurs in themselves. So hapa tuna technical institutions, hapa tuna watu ambao wamebobea katika mambo ya blue economy, hapa tuna watu ambao wamebobea katika sekta ya filamu na the creative industry, hapa tuna watu ambao wamebobea katika sehemu ya tourism. Sasa hawa wote tumekuja pamoja ili kwamba tupate kuzungumza, vijana wapate kuhamasishwa ili kwamba wapate kujua kama ni ilmu wataipata sehemu gani, kama ni kazi wataipata sehemu gani, na kama ni Na tukasema leo kwamba tutaweza kupeana nafasi kwa wale vijana ambayo kwamba wanataka kufanya kazi hizo. Tutakaa na kikao chengine ambayo itakuwa ni ya kuangalia mambo ya blue economy peke yake. Tuangalie shida iko wapi, nani hana stakabadhi gani, ili tukitoka hapo tupate hata kama ni vijana 20 ama 10 ambayo tutatuma kule na tufuatilizie tuweze kuhakikisha kwamba wamepata nafasi hizo. Kufikia sasa wengi walikuwa wanalia, "Hatupati kazi, hatupati nini," kwa sababu hatujui. Lakini leo hii ni si mwanzo, lakini uendelezi wa kuweza kujua, wengine pia wanaweza jua. Katika eneo la Bamburi tulifanya First Sensitization Forum kitambo kidogo, na nashukuru wenzangu pia they picked up, Ogutu wame pick up, and I would wish that other MCAs also take up the same initiative kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kujua opportunities ziko wapi, nani anafaa afanye kazi gani wapi, kama una kibali, kama huna vibali, tujue ni vipi unaweza saidika ama unaweza jisaidia katika hali ya kuweza kujitoa katika hali ya kutokuwa na kazi na kupata kazi. Mathaũ ma mũthya kana finals sya Tala Open Tournaments ala mekomanĩtye sukulu syĩ kĩvathũkany'o kuma kaũntĩ ya Nairobi, Kitui na Masakũ nĩmathelile ĩyoo kĩwanzanĩ kya Tala High School. Nthĩnĩ wa mathaũ aa, imwana sya sukulu wa Tala nĩsyo syenũkya ĩkombe kya mũvĩla wa maaũ, nayo Tala Girls kwa ngalĩko ya aka. Sukulu wa Muindi Mbingu yosa ĩkombe kya volleyball, mũvĩla wa basketball ũisindwa nĩ Kitui School, na ĩndĩ rugby imwana sya Tala High syosa kĩkombe. Boniface nĩavikĩte yu, tũelesye. Mwalimũ mũnene wa sukulu ya imwana wa Tala, Dickson Mwase, aikĩĩthya kũvingwa kwa mathaũ ala mathaũkiwe kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩlĩ. Anenda alimũ meyumĩlye ĩvindanĩ ĩla ĩngĩ na kũete amanyĩw'a moo kũvulana na kũea vamwe na kũkĩlya inengo syoo. Muhula wa pili itakuwa makala kama haya ya soka, volleyball na rugby, ambapo nawahimiza walimu ambao wanafunzi ambao katika mashule waweze kuta wanafunzi wao katika michezo hii ili waweze kushiriki na kuweza kuinua viwango vya michezo hii. Walimu wakuu waweze, wakisikia michezo kama hili, waweze kusupport na kuleta watoto wao ili tuimarishe viwango vya talanta katika wanafunzi wetu. Ĩthaũnĩ ya rugby, imwana sya sukulu wa Talai nĩsyo syosie kĩkombe, na vala syũsindana na imwana sya sukulu wa Kitui High School. We are so happy we have taken the win against Kitui School. It was such a tough game, but we thank God for the success. Ĩno mũvĩla wa maaũ kana soka, ĩthaũnĩ ya mũthya, imwana sya sukulu wa Tala nosyo ĩngĩ syosie kĩkombe. Ikũthĩĩa imwana sya sukulu wa Upper High School kuma kaũndĩnĩ ya Nairobi ngoli 2 kwa 0. Ala eĩtu ma sukulu wa Tala no mosie kĩkombe maisindana na eĩtu ma sukulu wa Katuanya ngoli 3 kwa 0 nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya mũvĩla ũũ wa maaũ. Imekuwa poa. Upper Hill, naombea wakienda shule, wa train too hard. Alafu kwa hizo timu zingine, tunashukuru tu sana. Shukuru principal wetu, juu ijakuwa easy kuhost hii opens. So, kwa walimu, tunawashukuru sana. Tournament imekuwa poa, though tume lose, lakini kuna next time tutaenda tu work on mistakes zenye tumekosea hapa. Game imekuwa sawa, at least tumeenjoy na tumefurahi tu sana. At least first day tukabeba hii. Tuna promise tutafika kwingine. Ingawa tumechukua trophy ya tournament, tuna anticipate tutatoka county, tuende region na tuende mpaka East Africa. Mũvĩlanĩ wa moko kana volleyball, imwana sya sukulu wa Muindi Mbingu kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩsyo syosie kĩkombe, ivinga na seti 3 kwa 1, ithaũka na imwana sya sukulu wa Upper Hill. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũtongoi mathaũnĩ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩminĩa vaa ĩthaũ ĩvyũnĩ kũsĩĩwa katĩ wa timu wa Barcelona na